Jangan takut melangkah, hentakkan kaki penuh percaya diri. Tidak usah hidup hanya demi persepsi, terus melangkah demi wujudkan mimpi. Hadapi cacian dengan senyum di hati, ikuti apa kata hati, bersihkan diri, buang jauh-jauh iri dan dengki. Tutup rapat-rapat pintu kemunafikan, bukalah jendela-jendela harapan dengan senyuman. Jangan ragu ketika melangkah, bulatkan tekad, yakinkan diri bahwa kita pasti bisa sampai ke tujuan tanpa keraguan-raguan atau kemunafikan. Ketakutan membawa kita pada kehancuran. Jangan takut melangkah. Pundak-pundak harapan harus dihidupkan agar kita terus bergerak mencari sebuah arti kehidupan. Terus melangkah. Kehidupan kita terdiri dari banyak pilihan. Ada yang baik, ada yang buruk. Jangan larut dalam penyesalan. Perubahan itu pasti datang pelan-pelan. Jangan terlalu memaksa untuk sebuah keadaan. Jalani saja dengan penuh kepasrahan. Menapaki kehidupan selangkah demi selangkah. Sambil bersyukur mengharap sebuah berkah. Berhasil dan gagal itu merupakan satu paket. Semuanya hanyalah untuk ujian hidup. Tetaplah optimis. Jangan buat hati menjadi redup. Hidup ini terlalu singkat untuk sebuah penyesalan. Keluarlah dari lembah kebodohan. Pompalah kesadaran untuk sebuah perubahan. Buktikan diri, tunjukkan potensi. Jangan mau terjebak dalam halusinasi.